Nyob zoo rau koj niam laus Zoo Hlub, yog koj khoom no ces thov koj pab hais kuv li thiab, vim kuv tos tos koj, tos koj tau ntau ntau hmo thiab tos koj tau ntau ntau hnub lawm os. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv tsab xov los yog hais tias kuv qhov thav pem no yuav tuaj txog koj tus ua niam laus thiab nawb. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg. Kuv lub neej nyob nyuaj thiab kuv lub neej nyob tau tu siab kho siab zim xwb. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav los pauv tau thiab qhia tau tawm hauv kuv txoj hauv kev. Yog thaum kuv sau kuv tsab ntawv no tuaj rau koj ces Zoo Hlub, thov koj cia li muab nyeem kiag mus xwb es koj tsis txhob tos kom kuv nyob hauv Facebook los tsis nyob es koj yeej meem hais nawb. Xyov lub sij hawm koj nyeem thiab koj tham tuaj rau kuv, es xyov kuv puas hnov thiab kuv puas pom lawm os. Vim rau qhov muaj neeg coob coob sau ntawv rau koj, kuv tsis paub hais tias thaum koj los nyeem txog kuv zaj, kuv puas tseem muaj txoj sia nyob hauv lub ntiaj teb no. Tab sis koj khoom koj pom thaum twg ces koj nyeem thaum ntawd. Yog koj nyeem tau lub caij nyoog kuv tseem muaj txoj sia nyob no los ua tsaug, kuv vam tias koj yuav hais tau ib co lus zoo, cheem tau kom kuv txhob txo kuv txoj sia. Tab sis yog thaum koj hais tag es kuv ho tsis muaj txoj sia nyob rau lub ntiaj teb no lawm los, kom neeg ntiaj teb tau nrog pom thiab tau nrog paub hais tias kuv tuag yog vim dab tsi. Kuv txoj kev tu siab ces nws yog zoo li no nawb niam laus Zoo Hlub. Kuv yog ib tug niam tsev nyob rau Nyab Laj teb, kuv muaj ob tug me nyuam. Kuv tus txiv tsis hlub kuv, kuv tus txiv niaj hnub muab kuv cem ua tshais ua mos xwb. Kuv tsis tau paub, tsis keev paub dua hais tias kuv tus txiv tsis hlub thiab tsis nyiam kuv. Muaj ib hnub, qhov no kuv yuav piav txog thaum kuv tus txiv wb lub neej, kev sib hlub kev sib nyiam, thaum pib tuaj hais tias zoo li cas. Thaum wb tseem tsis tau sib yuav, kuv tus txiv tuaj pom kuv, kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, Paj Npleg, koj puas kam yuav kuv os? Vim rau qhov kuv tu tu siab li, kuv xav yuav poj niam lawm os Paj Npleg. Kuv thiaj teb rau nws hais tias, Vim li cas koj thiaj xav yuav poj niam mas? Kuv twb pom koj twb tham tau ib tug hluas nkauj zoo zoo ne, es cas koj ho xav yuav poj niam, koj ho hais kuv dab tsi, cas koj tsis mus hais nws? Nws thiaj teb rau kuv hais tias, Ab Paj Npleg, kuv hlub hlub kuv tus hluas nkauj los kuv tus hluas nkauj twb tsis hlub kuv, kuv tus hluas nkauj twb mus yuav txiv lawm. Kuv nyob los tsis zoo dab tsi, tsis zoo ua neeg li lawm os Paj Npleg. Es koj puas kam kuv yuav koj? Kuv thiaj teb rau nws hais tias, Kuv kam koj yuav kuv kawg, tab sis tsam koj tsis hlub kuv, muaj ib hnub koj siab phem rau kuv, es kuv yuav ua li cas mas? Kuv ntshai tswg tsam koj lam hlub kuv thaum tshiab, lwm hnub kuv qub ces koj tso kuv cia xwb. Nws thiaj teb rau kuv hais tias, Paj Npleg, Paj Npleg yuav, kuv tsis tso koj tseg ib zaug li. Vim kuv paub hais tias txoj kev hlub no mob siab heev li os Paj Npleg. Kuv tus hluas nkauj twb tso kuv cia, es kuv twb mob mob siab lawm. Yog koj kam yuav kuv no ces kuv yuav hlub hlub koj, thiab kuv yuav tsis pub koj poob lub kua muag, vim kuv paub hais tias txoj kev hlub no mob siab heev li os Paj Npleg. Koj kam no ces cia li nrog kuv mus tam sim no, mus ua kuv tus me poj niam os Paj Npleg. Thaum ntawd kuv hlub hlub nws kawg nkaus li, vim nws quaj quaj, nws tus hluas nkauj mus yuav txiv lawm. Ces kuv thiaj li so nws lub kua muag, kuv thiaj hais rau nws hais tias, Muaj tsiv, yog koj tus hluas nkauj siab phem ua luaj khiav mus yuav txiv lawm es nws tsav tu koj siab thiab mob koj siab tag npaum li no ces cia kuv mam li los yuav koj, kuv mam li los ua koj ib tug poj niam zoo, es kuv mam li hlub hlub koj rau nws ntsia, kuv mam li hlub hlub koj rau nws ntshaw. Es yog lwm hnub nws tsis tau koj, nws mam yog tus khuv xim koj, cia kuv mam hlub koj. Muaj Tshis thiaj li tau yuav kuv, wb thiaj li tau los txog tom lawv lub tsev. Nws niam thiab nws txiv muab peb lwm qaib tag, tom qab ua tshoob tas ntawd, ces Muaj Tshis kuj hlub hlub kuv kawg nkaus. Txhua txhua hmo uas kuv da dej, Muaj Tshis yeej ua kuv luag da dej, tsis hais lub sij hawm twg ua hauj lwm sib hauj lwm hnyav los Muaj Tshis yeej pab tag nrho. Muaj ib hnub peb mus taj laj mus ncig kiab mus ncig khw, Muaj Tshis wb tau mus ntsib Muaj Tshis tus hluas nkauj thiab Muaj Tshis tus hluas nkauj tus txiv. Thaum peb sib ntsib tod, kuv ntsia xwb Muaj Tshis lub qhov muag mas liab ploog. Muaj Tshis thiaj li tuav kiag kuv sab tes. Tej zaum Muaj Tshis txhob txwm ua seb nws puas khib. Muaj Tshis thiaj hais rau kuv hais tias, Paj Nplej, koj puas paub hais tias txawm kuv nyob nrog koj txhua lub sij hawm los yeej ua rau kuv nco koj. Koj mas thiaj li yog kuv tus me poj niam uas txawj hlub kuv tiag tiag os Paj Nplej. Kuv thiaj teb rau Muaj Tshis hais tias, Cas koj hais dab tsi li ko na? Ces Muaj Tshis muab kuv cov ntiv tes xaiv xaiv xwb, kuv mam ntsia mus tom ib sab ua cas pom Muaj Tshis tus hluas nkauj thiab nws tus txiv nkawd tuaj taj laj ua ke ntawd thiab. Ib pliag Muaj Tshis wb los txog tom tsev, ces kuv txawm tsis nyob twj ywm, kuv txawm rov qab nug hais tias, Muaj Tshis, ua cas nyob tom taj laj cas koj yuav hais lus qab zib thiab txawv ua luaj, es yog vim li cas no? Ces Muaj Tshis thiaj hais rau kuv hais tias, Kuv txhob txwm hais li ntawd kom nws thiaj li khib khib wb xwb os. Ces kuv hais tias, Los, tab sis kuv xav kom koj hlub hlub kuv li koj hais ntawd tas li xwb. Zoo hlub a, kuv tus txiv nws hlub kuv kawg ua rau kuv yeej xav lawm hais tias kuv xaiv kuv lub neej zaum no yeej tsis yuam kev kiag. Los txog thaum kuv yug kuv ob tug me nyuam tas lawm, txoj kev hlub nws txawv txav tsis zoo li qub. Muaj ib hmo thaum ntawd peb pw txog ib tag hmo, tau hnov ib lub suab txiv neej los hu Muaj Tshis khob lub qhov rooj. Peb niam pog mus qheb qhov rooj ces nws hais tias, Muaj Tshis niam, Muaj Tshis puas nyob lawm os? Os, Muaj Tshis thiab nyab thiab ob tug me nyuam lawv twb pw lawm os, es koj hais Muaj Tshis dab tsi os? Os, kuv muaj lus xav nrog Muaj Tshis tham xwb os. Yog li koj nyob ntawm ko tos kuv mam hu Muaj Tshis os. No ces kuv tus txiv txawm hais tias, Leej twg ne? Kuv tus txiv txawm tawm hauv txaj los, ces nws hais tias, Muaj Tshis, los tom no kuv hais koj. Ces nws thiab Muaj Tshis nkawd mus tham sab nraud lawm kuv tsis hnov. Ces Muaj Tshis nkag kiag los hauv txaj ces Muaj Tshis los hais rau kuv hais tias, Paj Nplej, ntxias ob tug me nyuam pw, kuv mus hauj lwm ib pliag kuv los. Zoo nkaus li Muaj Tshis maj maj kawg nkaus li. Nws muab kiag nws lub tsho loj coj los hnav kiag, nws tuav kiag nws lub teeb pem hauv ncoo. Kuv thiaj li tau hais nws hais tias, Koj txiv, koj mus dab tsi ntuj teb ntuj tag hmo li no? Es yog muaj dab tsi xov xwm tsis zoo los? Muaj Tshis hais rau kuv hais tias, Xov xwm zoo heev li os, tab sis mas kuv mus ib pliag ntawm kuv cov phooj ywg kuv mam los, nej txhob tos kuv, kav tsij pw tsaug zog nawb. Ces kuv hais tias, Es xov xwm dab tsi mas? Ces nws hais tias, Tag kis kuv mam qhia koj. Ces nws thiaj li mus lawm. Kuv thiaj xav hais tias yog xov xwm zoo ces kuv tsis txhawj kuv tus txiv lawm no. Hmo ntawd kuv pw tsaug zog yam zoo siab hlo. Tab sis mas qhov no ces tom qab ntawd lawv mam qhia rau kuv, tab sis koj muab piav txuas qhov kuv sau no nawb zoo hlub. Muaj Tshis thiab Muaj Tshis tus phooj ywg nkawd khiav khiav mus txog rau tom Muaj Tshis tus qub hluas nkauj lub tsev. Nws tus txiv muab nws nrauj rov qab los lawm, es Muaj Tshis tus phooj ywg tuaj qhia Muaj Tshis hais tias Muaj Tshis tus hluas nkauj nrauj txiv los, ua rau Muaj Tshis zoo zoo siab tuaj mus ntsib nws hmo ntawd, maub tuaj mus kiag lawm. Mus no rau tom Muaj Tshis tus hluas qub hluas nkauj lawv lub zos, tias nyob ze nws yeej deb kawg thiab. Thaum Muaj Tshis mus ntsib nws, nkawd ob leeg sib nco heev. Nws los dhia los khawm Muaj Tshis, Muaj Tshis los dhia los khawm nws thiab. Muaj Tshis thiaj li tau so nws lub kua muag. Muaj Tshis thiaj hais rau nws hais tias, Nkauj Cua, Vim li cas koj tus txiv thiaj li muab koj nrauj rov qab los? Nws teb rau Muaj Tsim hais tias, Muaj Tsim, ntshe yog kuv siab siab phem rau koj es kuv tus txiv thiaj hlub kuv tsis kawg. Ntshe yog kuv tus txiv yeej paub lawm hais tias nws tau kuv lub cev tab sis tsis tau kuv lub siab, nws thiaj li hlub kuv mus tsis kawg, hlub kuv tsis nto ntsis os Muaj Tsim, es kuv rov qab los lawm, koj puas tseem hlub kuv li qub os? Muaj Tsim thiaj teb rau nws hais tias, Tam sim no kuv muaj poj niam lawm tiag, thiab kuv muaj me tub me nyuam tas lawm, tab sis txawm ntev npaum cas los kuv yeej tseem nov qab tsis tau koj. Koj yeej tseem yog tus zeeg ib nyob rau hauv kuv lub nruab siab xwb os. Thaum lub sij hawm hmo ntawd tsis pom Muaj Tsim los tsev, Muaj Tsim tau nrog nws pw rau tom nws lub tsev lawm, vim nws thiab Muaj Tsim nkawd sib sib hlub thiab sib sib nco li. Tag kis kaj ntug, kuv sawv ntxov ntxov, kuv los ntxuav muag kuv ua tshais noj, ces kuv mam pom Muaj Tsim los txog. Muaj Tsim los yam zoo siab hlo. Kuv thiaj tau hais Muaj Tsim hais tias, Koj txiv, koj mus dab tsi ib hmos li no? Koj twb hais rau kuv hais tias yog xov xwm zoo xwb, ua li cas koj ploj mus lawm ib hmos ntsiag moo to? Koj puas paub hais tias kuv txhawj txhawj koj? Muaj Tsim thiaj hais rau kuv hais tias, Koj txhawj kuv ua dab tsi na? Koj tsis tas txhawj li os. Nws hais li ntawd, tab sis nws zoo siab heev, mus kev yam tsaj qab hlis hlo xwb. Ces nws thiaj li tau nqa xab npus nws mus da dej lawm. Thaum nws da dej tag kuv ua tau tshais, kuv thiaj li tau hais tias, Muaj Tsim, hu niam thiab txiv los peb noj tshais os. Ces nws teb rau kuv hais tias, Nej noj nej os, zoo nkaus li kuv tsis hnov tshaib plab thiab kuv yeej tsau plab heev heev lawm. Kuv tsis xav noj zaub noj mov li lawm os. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, Muaj tus xwm zeej xov xwm dab tsi yuav ua rau koj zoo siab npaum li ko, es koj yuav noj mov tsis taus li lawm, es koj yuav tsau plab ua luaj na? Kuj sim qhia rau kuv seb kuv puas nrog koj tsau plab os Muaj Tsim. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, Yog kuv qhia koj los koj yeej nrog kuv zoo siab thiab, tab sis cia kuv txhob qhia koj, vim yog kuv qhia koj, ces tsam ib pliag qhov kev zoo siab ntawd yuav ploj sai dhau lawm na. Zoo hlub a, cas lawv yuav ntse ua luaj, lawv hais lus paj lug xwb, yus ruam ruam yus tsis paub txhais tsis tau li. Ces kuv thiaj li tsis nug ntxiv lawm. Tom qab ntawd los tau li ib ob lub hlis, kuv tus txiv tsis zoo li qub, lub siab coj luv, ua dab tsi los tsis haum siab, ua dab tsi los nws tsis mloog li lawm. Kuv hais li cas los zoo nkaus nws chim, kuv hais zaj twg los zoo nkaus nws tsis zoo siab, kuv ua yam twg los zoo nkaus nws yeej npau taws. Nws lub siab npau taws npaum nkaus li ib lub qhov cub tshauv cov dej kub npau npau, es npau npua, kub npau duj dam duj dam tuaj xwb. Ua yam twg los tsis haum nws siab li lawm tiag, ua rau kuv hnyav siab kawg nkaus li. Muaj ib hnub ces nws hais rau kuv hais tias, Paj Nplej, kuv hais rau koj paub hais tias ntshe tej zaum kuv yuav nyob tsis tau hauv lub tsev no lawm, kuv yuav tau mus nyob rau tom qhov chaw kom ze nram nroog me ntsis, vim rau qhov cov hlob lawv hais tuaj hais tias lawv yuav txais ib tug nais khu mus qhia ntawv Nplog rau cov me nyuam kawm ntawv no. Tab sis nyob hauv Nyab Laj no ces lawv tsis paub ntawv Nplog zoo li kuv. Lawv hais tias kuv paub ntawv Nplog thiab ntawv Nyab Laj zoo heev, yog kuv mus qhia ntshe yuav zoo. Yog li no, kuv mus qhia ntawv deb deb lawm, tej mo kuv khoom kuv mam los tsev. Yog kuv tsis khoom ces koj kav tsij muab ob tug me nyuam ntxias pw es nej pw nej, nej txhob tos kuv nawb. Kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, Vog, koj txiv, es kav liam los mas, koj lam qhia nyob hauv peb zos no xwb. Txawm hais tias lawv xav tau tus nais khu uas paub ntawv Nplog los koj lam qhia ntawv Nyab Laj nyob rau hauv lub zos no, es kom kuv thiaj pom koj. Yog koj ntshai ruam mus qhia kev deb deb lawm, kuv yuav ua cas nco koj? Yog koj mus qhia kev deb deb es koj khoom koj xyeej koj mam los tsev xwb, kuv yuav ua cas pw tsaug zog? Kuv tsis kam koj mus li os. Zoo hlub, txiv neej mas tswv yim laus tshaj plaws li. Nws mas nws ua tus li hlub hlub kuv heev, nws los tuav kiag kuv txhais tes. thiab nws ob lub me kua muag mas nim ntws si lais. Nws hais rau kuv hais tias, Me koj niam Paj Nplej, cia kuv mus qhia ntawv deb deb li ntawd los kuv yeej nco nco koj thiab, tab sis kuv mam nqa rawv koj daim duab nrog nraim kuv mus txhua txhia qhov chaw. Koj puas paub hais tias kuv xav xav khwv kom wb tau nyiaj, kuv xav xav khwv kom wb muaj nyiaj muaj txiaj zoo li luag tej. Vim kuv qhia hauv zos no twb tau nyiaj tsis ntau, yog kuv tawm mus qhia rau lwm lub nroog thiab kuv mus qhia ntawv Nplog thiab ntawv Nyab Laj tib si, kuv yuav tau nyiaj ntau tshaj qhov qub tuaj. Thaum ntawd me koj niam Paj Nplej koj thiaj li tsis sab sab, vim rau qhov kuv qhia li no los tau ntau lub xyoo, khwv tag noj tag xwb twb tsis tau nyiaj. Yog koj cia kuv mus qhia lwm qhov, wb yuav tau li ob npaug. Koj puas paub hais tias kuv hlub koj npaum cas no? Koj tsis kheev kuv mus, kuv yeej tsis xav mus li os, tab sis vim yog kuv xav khwv kom tau nyiaj, me koj niam Paj Nplej. Vim koj nyob hauv tsev zov me nyuam, koj niaj hnub ua teb, koj niaj hnub mus ua teb tshav kub kub, kuv hlub hlub koj, cia koj los nyob hauv vaj hauv tsev. Kuv yog tus txiv neej, cia kuv mam li khwv ntawm rooj, kuv mam li khwv los yug rau koj xwb, vim kuv hlub koj heev. Koj nyob ib lub hlis twg kuv mam xa nyiaj los rau koj muag noj xwb. Os me koj niam, kuv hlub koj ua luaj, tab sis tiam neej no wb yug los wb txom txom nyem, koj los tsis txawj, kuv los tsis ntse. Koj thiab kuv wb tsis zoo li luag tej, zoo yam li txoj kev fab fab kawg nkaus uas twb tsis muaj leej twg luaj tej nroj tej nyom kiag li, zoo yam li daim teb uas tsis tau muaj leej twg mus them, zoo yam li ib qho liaj los ib qho teb uas tsis tau muaj leej twg mus luaj. Cia kuv yog tus txiv, cia kuv ntaus thawj hlo, koj nyob hauv lub vaj lub tsev saib wb tej me tub me nyuam. Cia koj ua zaub ua mov yug wb tus me tub me nyuam kom nkawd txhob txom nyem. Kuv pom yeem los ua koj tus txiv, kuv yuav yog tus ntaus thawj. Zoo li daim teb twg fab kuv yuav mus ua ntej, zoo li thaj koog zoov twg muaj ntoo loj kuv yuav yog tus mus txiav. Zoo li tus dej twg tob tshaj kuv yuav ua kom tau lub phuaj, ua kom tau lub nkoj, es cia rau kuv cov me niam tub zaum rau lub nkoj. Kuv yuav tsis pub kom koj muaj kev nyuaj siab es cia kuv mus los mas yom. Zoo hlub, nws hais npaum no diam hais zoo ua luaj. Txawm yog tus poj niam twg los yeej tsis paub. Ces kuv thiaj li hais tias, Ua, me koj txiv, cas koj yuav hlub kuv thiab wb ob tug me nyuam ua luaj. Yog zoo li koj hais ko tiag ces cia kuv mam tso koj mus es koj txhob quaj lawm os mog. Kuv mam li npaj koj cov khaub ncaws tsoo tshis tsoo nrho es kav tsij mus os mog. Yog koj hlub kuv npaum no ces txhob quaj lawm os, kuv mam cia koj mus. Ces nws thiaj li hais kuv hais tias, Kuv tsis xav mus li os, tab sis kuv yeej paub hais tias kuv mus deb deb ces kuv yuav nco nco koj, tab sis kuv tsis xav mus li na. Tab sis kuv yeej yuav tau mus li. Kuv nyuaj siab ua luaj, kuv tsis xav mus li os Paj Nplej. Tab sis lawv yeej yuav yuam kom kuv mus li, ces ntshe kuv yuav tau mus, kuv yuav ua li cas nco koj Paj Nplej. Paj Nplej, kuv tsis xav mus kiag li na, tab sis mas yuav yog txoj kev txom nyem thiaj li yuav tau mus khwv. Cia rau wb ua niam ua txiv es wb txom nyem xwb kom wb ob tug me nyuam loj tuaj, ces txoj kev kuv twb muab tho thiab muab luaj du lug lawm es wb ob tug me nyuam thiaj li muaj nyiaj siv li luag tej thiaj tsis ruam li wb lawm os Paj Nplej a. Nws hais zoo tiag tiag li os Zoo Hlub, kuv thiaj li hais nws hais tias, Ntuj nyuag kuv me koj txiv, cas koj yuav txawj hais ua luaj, yeej yog li koj hais lawm os. Tiam neej no kuv zoo siab uas kuv tau ib tug txiv txawj xav li koj. Kuv los ua koj tus poj niam nyob rau tiam no yeej tsis yuam kev kiag. Yog fab rov dua lwm tiam, yog kuv paub hais tias muaj tiag rov tuag thawj dua thiab, kuv yuav rov qab los ua koj tus poj niam dua. Kuv muaj moo tshaj plaws uas kuv thiaj li tau koj. Kuv muaj moo tshaj plaws uas hnub ntawd lub ntuj thiaj li cia wb los sib pom thiab los sib qawm ua neej. Kuv hlub koj thiab os. Hmo ntawd tsis xav kom ploj, hmo ntawd tsis xav kom ncaim. Hmo ntawd yog hmo kawg uas kuv tau pw ntawm kuv tus txiv lub xub ntiag os Zoo Hlub. Ces kuv tus txiv mus lawm, thaum nws mus, Kuv nco nco nws, nws caij tsheb mus lawm ces kuv lub siab quaj dhi, kuv lub siab poob li nthav, zoo yam nkaus li uas yuav muaj ib qho xwm txheej dab tsi phem phem tsis zoo, zoo nkaus kuv lub siab tsis kaj, zoo nkaus li tej dab vaj dab tsev yeej paub lawm es lawv thiaj li txhob txwm ua kom kuv lub siab lub ntsws nyob tsis tswm thiab nyob tsis tu. Kuv tus txiv twb caij tsheb mus lawm ib chim, tab sis kuv lub siab mob mob ces kuv thiaj li ev kiag kuv tus me ntxhais, kuv thiaj li tuav kiag kuv tus me tub tes. Kuv thiaj li xav kiag tias, Ua, kuv ruam los kuv ntse, cas kuv thiaj cia kuv tus txiv mus deb npaum no. Ces kuv mus caum kuv tus txiv ntshe yuav zoo dua. Ces kuv dhia ceev ceev mus txog puag tim chaw lav tsheb, ces kuv caij kiag lub tsheb ntawd mus txog kiag puag nram qhov chaw uas yuav caij cov tsheb tawm mus txawv nroog. Thaum kuv caij kiag mus txog nrad ces kuv pom kuv tus txiv, nws tseem tsis tau mus, nws tseem zaum ntawm cov tog uas tseem yuav tos cov tsheb yuav caij mus txawv lwm lub nroog. Kuv thiaj li zoo siab kawg uas kuv caum cuag nws. Kuv dhia ceev ceev mus txog, kuv khawm lias nws lub xub ntiag. Kuv hais rau nws hais tias, Ab, koj txiv a, kuv xav hais tias kuv cia koj mus no, tab sis ua cas tag kis no koj tuaj lawm, zoo yam li dab vaj dab tsev, nws tsis kam li, ua rau kuv lub siab nyob tsis tswm nyob tsis tu. Ab, koj txiv, cov lus nag hmo wb tham tas ntawd lawm, tab sis mas ntshe kuv yuav tso tsis tau koj mus tiag tiag li. Koj cia li rov qab nrog kuv mus tsev os yom. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, Paj Nplej, koj tsis paub hais tias wb twb hais tag nag hmo lawm na. Thaum ntawd ces nws npau taws vog rau kuv lawm, nws hais rau kuv hais tias, Koj tseem yuav ua kom kuv poob sij hawm thiab los? Koj puas paub hais tias nag hmo wb twb hais tas lawm na? Ntawm no muaj neeg coob coob tsis zoo tham na, cas koj yog ib tug poj niam tsis paub cai kiag li. Lus phem lus zoo kuv twb muab hais rau koj tas nag hmo lawm na. Koj puas paub hais tias koj yuav cheem kuv ua dab tsi lub sij hawm no? Kuv twb tuaj txog kiag qhov no kuv twb yuav mus lawm na. Koj txawm hais kom kuv tsis mus los yeej tsis tau na, tej dab vaj dab tsev ko ces quav dev, txhob hais tej ko los rau kuv. Kuv thiaj hais nws hais tias, Ua, kuv lub siab poob nthav li lawm, ntshe kuv yuav tsis pub koj mus tiag tiag, thov koj zam lub txim rau kuv. Txawm yuav pluag thiab txawm txom nyem los lam khwv lam noj, es koj rov qab nrog kuv mus tsev xwb os. Ces nws hais kuv hais tias, Tsum txhob tuaj ua tej tug niag vwm loj vwm leg li ko rau kuv, koj tsis txaj muag rau nyab laj ntawm tej los? Kuv yuav mus tam sim no, tsheb los lawm, ua li ntawd na, saib me nyuam na. Ces kuv thiaj hais nws hais tias, Koj txiv a, tsis mus tsis tau los? Nws tsis teb kuv li. Nws nce kiag lub tsheb cev kiag daim pib rau lawv, ces nws mus zaum kiag ntawm lub tsheb. Kuv txav zog mus kiag ntawm lub qhov rais, kuv hais tias, Muaj tsim, koj yuav mus es yuav ntev npaum cas koj mam los, koj sau ntawv qhia kuv tias koj mus nyob qhov twg no na. Ces nws tsis teb kuv, nws khiav kiag mus rau lub qhov rais sab tod. Kuv dhia ceev ceev mus kiag rau lub qhov rais sab tod, kuv tias, Muaj tsim, koj puas hnov kuv hais koj? Kuv hais tias koj mus txog qhov twg kom koj sau ntawv qhia kuv. Nws khiav kiag mus rau lub qhov rais sab nram tod lawm thiab. Kuv dhia dhia khaub zig lub tsheb, kuv sab tag, kuv tus me nyuam los quaj quaj thiab, kuv thiaj li hais tias, Muaj tsim, koj txhob chim rau kuv os, kuv thov txim os. Twb yog kuv nco nco koj es kuv thiaj li tuaj caum koj xwb. Yog koj chim chim es koj yuav tsis nyob ntawm lub qhov rais no rau kuv hais ib lo lus rau koj ces kuv thov txim koj es kom koj zoo siab, koj los nyob ib qho chaw es kom kuv hais tau kuv cov lus tag rau koj mas Muaj tsim. Ces nws thiaj li tsis khiav, nws thiaj li zaum twj ywm lawm ces kuv thiaj hais tias, Koj txiv Muaj tsim, ces koj sab me tes los rau kuv tuav. Kuv yog ib tug poj niam ruam ruam, ntaub ntawv kuv tsis txawj, kuv loj ntawm daim liaj, kuv loj ntawm daim teb, nyiaj txiag kuv tsis txawj khwv. Thov koj mloog kuv hais zoo zoo nawb. Yog koj mus lawm, koj xa xov ntaus ntawv qhia rau kuv tias koj mus poob rau thaj chaw twg, koj mus qhia ntawv lub tsev kawm ntawv twg es kuv tuaj, kuv thiaj li pom koj, kom wb thiaj li sib xa xov xa moo tau, es kuv hlub koj. Nws chim chim, nws tsis teb ib lo lus kuv li. Kuv tuav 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 nws sab tes ces kuv thiaj hais tias, Muaj tsim, koj yuav mus tiag tiag es koj yuav hais dab tsi rau peb cov niam tub os? Ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Nyob tsev ces zov me nyuam zoo zoo os, txhob quaj quaj, koj ruam los koj ntse ces koj pheej quaj li ko na. Puas muaj ib tug poj niam Hmoob ruam li koj ko na? Ua cas koj pheej quaj li ko, koj tsis paub tias kuv txaj muag rau cov Hmoob thiab cov Nyab Laj coob coob no no los? Kuv thiaj hais rau nws hais tias, kuv thov txim os, kuv twb tsis xav quaj li, tab sis kuv tsis paub hais tias cas zaum no koj mus yuav ua rau kuv poob siab tag npaum no. Kuv thov txim os Muaj Tsiv, kuv tsis xav quaj, tab sis kuv lub kua muag pheej los xwb. Es kuv yuav hais li cas es kom kuv lub kua muag thiaj tsis los mas, nws pheej los xwb ne. Ces nws thiaj cem kuv hais tias, koj tsis hais li ko xwb, koj cov lus tseem tseem ceeb koj yuav hais rau kuv ces tas li ko lawm xwb os. Txhob quaj quaj thiab txhob tuav tuav kuv tes, koj ua li ko kuv txaj txaj muag li na. Koj txhob ua li ko kuv txaj muag dhau lawm. Ces koj pheej quaj tshuab ntswj hlauv leg li ko qias neeg ko, kho tiab los kho twb tsis ncaj, hnav tsho los tej khaws tsho zij nkis rau tom ib sab ko tseem ev me nyuam tuaj quaj vwm loj vwm leg. Kuv txaj muag dhau lawm, tsam tib neeg lawv paub hais tias kuv txheeb koj thiab no ces kuv txaj muag thiab os. Hais li ko rau kuv xwb, koj tsij khiav mus tsev. Koj tsij khiav mus tsev, tsam ib pliag tsheb tawm ces tsheb muab koj luam tuag kiag ntawm koj thiab os. Txhob quaj quaj tsum li ko xwb os. Ces kuv thiaj hais nws tias, aw, kuv mam mus tsev os, kuv mam mus, tab sis Muaj Tsiv, kuv nco nco koj es ntshe hmo no kuv mus txog tsev kuv yuav ua cas pw tsaug zog mas. Ces nws thiaj hais kuv hais tias, koj tsis yog me nyuam yaus na, koj twb loj loj koj twb laus laus lawm na, ces koj tseem ua zoo nkaus koj yog ib tug me nyuam yaus tsis paub tab thiab tsis paub cai li, koj tseem ua cuag nkaus li koj lub hauv xaus tseem tsis tau qoos thiab los? Ces thaum lub tsheb nyem kiag lub nrov nrov pib pib li no lawm ces tib neeg nkag hauv tsheb zom zaws lawm. Ces Muaj Tsiv thiaj li muab kuv sab tes dawj ua lwj ua liam kom kuv cia li tso nws. Ces kuv thiaj li plam plaws nws sab tes lawm tiag, lub tsheb khiav yeev mus kiag lawm. Kuv quaj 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 ces kuv xav khiav zoo nkaus li kuv tus ntsuj plig twb rho lis hlo tawm kiag ntawm kuv lub cev ntaj ntsug nrog Muaj Tsiv mus lawm tiag. Ces kuv tu tu kuv lub siab kawg nkaus li os zoo hlub. Ab, lub ntiaj teb cas kuv nim tsav tu siab ua luaj no, es yog ua cas lawm os? Kuv xav li ntawd, kuv thiaj ua ib siab rov qab coj kuv ob tug me nyuam los mus tsev lawm. Kuv tos tos tau li xya hnub tsis pom Muaj Tsiv sau ib daim ntawv rau kuv li. Kuv nyuaj nyuaj siab, kuv hais rau peb niam pog hais tias, niam, cas tsis pom Muaj Tsiv xa ntawv los li es, niam, kuv txhawj txhawj Muaj Tsiv li os. Ces peb niam pog thiaj hais tias, me nyab, Muaj Tsiv yog neeg txawj neeg ntse, paub ntaub paub ntawv zoo zoo, nws yeej tsis lam mus poob phem qhov twg. Tej zaum nws mus tau xya hnub no ntshe nws tseem tsis tau xyeej thiab tsis muaj sij hawm nws thiaj tsis sau ntawv los xwb. Nyaj hnub puav no nws yuav sau ntawv los lawm os nyab. Peb niam pog hais li ntawd. Twb mus tau li 19 hnub ces mam li pom ib daim ntawv yog Muaj Tsiv sau los, tab sis zoo hlub a, kuv twb tsis paub ntawv Nplog tsis paub ntawv Nyab Laj, es kuv paub ntawv Hmoob xwb, es tsab ntawv sau ua ntawv Nyab Laj xwb es kuv tsis paub. Thaum lawv cev daim ntawv rau kuv lawv hais tias, zoo li yog koj tus txiv sau ntawv los rau koj, kuv zoo zoo siab kawg nkaus li. Kuv muab daim ntawv tuav kiag rau kuv lub xub ntiag. Kuv muab daim ntawv nias ntshis npaum nkaus li kuv nias kuv tus txiv Muaj Tsiv ntag. Kuv thiaj nqa khiav khiav mus rau peb niam pog tom tsev, kuv thiaj hais tias, niam, koj seb kuv mus rau nram ub lawv hais rau kuv hais tias daim ntawv no yog Muaj Tsiv sau los rau kuv no niam. No ces peb niam pog hais tias, ces muab qhib saib seb me tub hais li cas os nyab. Kuv thiaj hais tias, aw, kuv muab qhib kiag tsuag tsuag saib ua cas sau ntawv Nyab Laj xwb. Ces kuv thiaj li hais tias, niam, sau ntawv Nyab Laj xwb kuv tsis paub os. Ces peb niam pog thiaj hais tias, yog li ko ces muab rau me Ab Xwm nyeem es Ab Xwm thiaj li paub ntawv Nyab Laj os. Ab Xwm ces yog peb tus kwv kiag ntawm peb lub tsev os zoo hlub. Ces kuv thiaj li hais tias, ua li ntawd os. Kuv thiaj li hais tias, no txiv Xwm, koj pab nyeem daim ntawv no seb Muaj Tsiv sau los hais dab tsi os. Nws thiaj li muab nthuav kiag. Ces qhov no mas kuv tsis paub, tab sis nws nyeem yam ntsiag to xwb. Tab sis tom qab no kuv mam coj daim ntawv mus rau lawv, lawv mam txhais rau kuv, ces kuv mam paub xwb nawb. Ces kuv hais raws li tom qab kuv twb paub daim ntawv lawm. Peb tus kwv nws cia li nthuav kiag daim ntawv ces nws nyeem yam ntsiag to. Tom qab nws nyeem daim ntawv tas, nws cia li hais rau peb niam hais tias, niam, Muaj Tsiv mus nyob zoo chaw lawm, Muaj Tsiv hais tias kom txhob txhawj no, hais li ntawd xwb. Tab sis tom qab lawv mam qhia rau kuv daim ntawv ces Muaj Tsiv sau li no. Nyob zoo rau koj kuv niam thiab kuv txiv nrog rau Ab Xwm thiab kuv ob tug muam. Ntawm no kuv yog nej tus tij laug Muaj Tsim nawb. Yog koj nyeem tsab ntawv ntawm no, koj tsis txhob qhia rau niam tij hais tias kuv sau yog dab tsi dab tsi no nawb. Kuv paub hais tias niam tij tsis paub ntawv Nyab Laj. Kuv sau tsab ntawv ntawm no yog kuv sau tsab ntawv kawg thiab tsab ntawv los tu moo rau koj niam tij, tiam sis nej tsis txhob qhia hais tias yog kuv sau li cas no nawb. Niam thiab txiv, kuv hais rau neb paub hais tias kuv tsis yuav nyab lawm. Es neb ua phem li cas tau rau nyab ces neb kav tsij ua. Seb ob tug muam nej yuav tsim nws li cas ces nej yeej meem tsim. Nej xav hais tias ua qhov twg rau nws tu siab tshaj ces nej yeej meem ua. Nej xav hais tias ua qhov twg es nws thiaj li nyob tsis tau, es nws thiaj li khiav no ces nej yeej meem ua nawb. Kuv tsis yuav nws lawm, kuv twb tuaj txog puag nram chaw no lawm. Kuv twb yuav kuv tus qub hluas nkauj, nws twb nrauj txiv rov qab los, wb twb sib yuav lawm, thiab nws twb xeeb kuv ib qho me nyuam tau ob hlis hauv plab. Tam sim no wb twb ua wb lub neej lawm, tab sis mas nyob rau pem roob ko txom txom nyem. Nws thiab kuv wb ua hauj lwm nyob rau nram nroog no, thiab wb twb nyob ib lub neej muaj vaj muaj tsev, wb muaj tsheb tag lawm thiab. Es kuv tsis yuav nyab lawm nawb. Yog hais tias nej ua phem phem rau nyab, nyab tsis pom kuv los ces nws yuav txawj khiav, nws yuav mus nws. Hais txog ntawm nyab wb ob tug me nyuam ces yog hais tias nej ua phem phem rau nws es nws mus nyob tsis tau, nej tsis txhob nrauj thiab tsis txhob xa nws nawb niam thiab txiv. Tiam sis nej ua kom phem phem rau nws kom nws nyob tsis tau, es kom nws khiav nws xwb es peb thiaj muaj cai mam txeeb ob tug me nyuam rov qab. Thaum txeeb tau ob tug me nyuam rov qab, kuv mam li hais Nkauj Cua uas yog kuv tus poj niam tshiab tam sim no, seb Nkauj Cua puas yeem thiab puas kam. Yog Nkauj Cua kam no ces wb mam li tuaj tos ob tug me nyuam ko los nrog wb nyob. Ho yog Nkauj Cua tsis kam no ces kuv niam, koj pab tu kuv ob tug me nyuam nawb, es kuv yuav tsis los tsev ntxiv lawm thiab txhob qhia kuv chaw nyob rau Paj Npleg. Nej yeej meem tsim nws, yeej meem ua phem rau nws, txhob xav txog ntawm kuv lawm, vim kuv twb tsis yuav nws lawm, tab sis kuv tsis xav plam kuv ob tug me nyuam thiab, es nej ua kom nws nyob tsis tau nws mam khiav nws nawb mog. Sau npe Muaj Tsim es nej txhob txhawj txog nawb, txhob qhia kuv qhov chaw nyob rau nws. Nws tsab ntawv nws sau tau li no. Tom qab ntawd ces rau peb niam pog nws hais cov lus li puas tas kuv hais ntawd tag xwb ces kuv thiaj li nug kiag nws hais tias, Ab Xwm, Muaj Tsim puas hais dab tsi rau kuv os? Ces nws hais rau kuv hais tias, Muaj Tsim tsis hais a. Kuv hais tias, Ab Xwm, es Muaj Tsim puas hais rau kuv ob tug me nyuam thiab os? Nws hais tias, Muaj Tsim tsis hais a. Kuv hais tias, Ua, es Muaj Tsim puas nyob zoo thiab? Ces nws hais tias, Muaj Tsim hais tias Muaj Tsim tau zoo kawg li lawm no. Kuv thiaj li hais tias, Ab Xwm, es qhov twg yog Muaj Tsim qhov chaw nyob na? Nyob ntawm cov ntawv Nyab Laj no, qhov twg yog Muaj Tsim qhov chaw nyob? Ces nws teb rau kuv hais tias, Muaj Tsim tsis muaj chaw nyob niam tij. Muaj Tsim twb tsis tso chaw nyob li. Qhov no yog Muaj Tsim sau los, es Muaj Tsim muab pov npaum los xwb, twb tsis muaj chaw nyob os. Ces kuv thiaj li hais tias, Los. Kuv thiaj li muab daim ntawv yuav khaws cia. Kuv hais tias, Ab Xwm, koj muab daim ntawv rau kuv khaws cia os, es thaum twg kuv nco Muaj Tsim los kuv thiaj li tau saib. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, Koj khaws koj cia los mas. Nws hais li ntawd. Vim kuv niag ruam ruam, kuv yog ib tug poj niam tsis paub ntawv Nyab Laj, tsis paub ntawv Nplog, kuv tsis tau kawm ntawv dua li, ces nws thiaj li muab daim ntawv rau kuv, kuv muab tais cia lawm. Ces nws cia li hais rau peb niam pog hais tias, Niam, wb mus tom taj laj, kuv muaj lus nrog koj tham os. Ces peb niam pog hais tias, Kuv tsis tau khoom ne, kuv tseem yuav ua hauj lwm ne. Nws hais tias, Niam, muaj lus tseem ceeb ho. Ces nws coj peb niam pog mus lawm. Ces kuv txawm xav hais tias nyaj tsis muaj dab tsi. Los hnub ntawd kuv nim tsav zoo zoo siab kawg nkaus li os Zoo Hlub. Kuv nim zoo zoo siab hais tias txog kawg mus tau 19 hnub twb sau ntawv los rau kuv lawm no. Kuv muab daim ntawv coj mus tais cia zoo zoo hauv kuv lub qab hauv ncoo. Kuv mas pw txhua txhua hmo, kuv xav hais tias yog muaj nws nrog kuv pw xwb. Tom qab ib lub hlis ntau yuav mus rau ob lub hlis ntawd kuv tsis paub yog vim li cas, kuv ua tau mov los peb niam pog lawv tsis noj. Kuv hais tias, Niam, noj mov. Peb niam pog hais tias, Nyab, no koj noj koj thiab kuv xav hais tias koj tsis txhob ua zaub mov ntau ntau lawm os, rau qhov koj txawm ua ntau ntau los peb tsis nrog koj noj ces nkim nkim zaub nkim mov. Koj ua txaus kiag koj noj xwb, thiab txaus ob tug me nyuam noj xwb es koj txhob ua txaus peb noj lawm es peb noj los peb mam nrhiav peb nawb. Kuv thiaj li hais tias, Niam, es cas tsis noj mas, kuv twb ua tau ntau ntau ces peb sawv daws noj ua ke xwb mas. Ces peb niam pog thiaj li hais tias, Koj txhob ua rau kuv noj los, kuv noj dab tsi los kuv mam nrhiav kuv. Koj tsuas ua txaus rau koj noj thiab koj ob tug me nyuam noj xwb os. Kuv saib zoo nkaus txawm txawm lawm, kuv txawm hu peb tus kwv Ab Xwm thiab kuv ob tug muam hais tias, Ab Xwm, noj mov thiab noj mov Zib thiab Ci. Nkawd txawm teb kuv hais tias, Tsis noj, peb noj peb mam nrhiav peb os. Nyob li ntawm peb tus kwv ces nws hais kuv hais tias, Niam tij, koj noj koj, kuv tsis tshaib plab. Zoo nkaus li txhua zaus kuv ua tau lawv sawv daws twb nrog kuv noj, tab sis cas lawv tsis noj lawm ne? Los kuv tsis paub xav dab tsi thiab ces kuv xav hais tias nyaj lawv tsau tsau plab lawv tsis noj xwb. Kuv noj kuv, ua li ntawd ob peb zaug ob peb zaug, ces muaj ib zaug kuv txawm mus tom teb ces kuv txawm hais tias, Niam, hnub no kuv mus tom teb es no koj pab zov me ab nkawd es kuv pais kiag tsuag tsuag kuv mus khiav khiav kiag kuv los xwb, kuv sim mus saib seb teb puas zoo thiab puas fab, yog fab no los kuv tau muab nthua me ntsis ntsoj. Ces peb niam txawm teb kiag hais tias, Kuv li kuv tsis kam khoom zov koj cov me nyuam nyab os, kuv muaj hauj lwm ntau ntau li na. Kuv li kuv tsis khoom zoo li koj es niaj hnub khiav mus rau ub rau no. Yog koj kam khoom no ces koj kav tsij coj koj ob tug me nyuam mus, ob tug me nyuam ko nim yog kuv yug los cas, koj yug ne, nim yog kuv xya, koj xya ne, es koj muab rau kuv zov dab tsi na? Kuv am tsis muaj kuv hauj lwm ntau ntau thiab los mas. Ces kuv thiaj li tias, Ua cas zaum no kuv niam hais txawv ua luaj. Ces kuv thiaj li teb hais tias, Kuv niam, es mus tom teb nws tshav kub kub thiab muaj muaj yoov es kuv thiaj tsis xav coj Ab Mos nkawd mus xwb. Yog koj tsis khoom ces hais kom Ci thiab Zib nkawd pab zov. Ces kuv hais li ntawd tab sis Ci thiab Zib nkawd teb hais tias, Tij nyab, wb tsis khoom zov, rau qhov tias ib pliag no wb tseem yuav mus nrog lawv thaij nkauj ua las voos, wb tsis khoom os. Nkawd hais li ntawd rau kuv thiab, ces kuv thiaj li tias, Ub, yog nej tsis khoom hnub no li ces kav liam cia tag kis kuv mam mus tom teb los mas, ces hnub no kuv mam zov ob tug me nyuam. Ces peb niam thiaj li hais tias, Koj tseem yuav tos tag kis koj mam mus li cas? Txawm hnub no koj tsis mus, tag kis koj mam mus los koj yeej tau coj koj ob tug me nyuam. Txawm koj mus hnub twg thiab tag kis twg los koj yeej tau coj koj ob tug me nyuam, vim peb tsev Hmoob no tsis muaj leej twg khoom zov koj cov me nyuam na. Ces kuv thiaj li xav hais tias, Vog, ua cas yus tus txiv tsis nyob xwb cas lawv yuav phem thiab tsis hlub yus ua luaj no ne? Yog vim li cas? Kuv mas nim nco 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 kuv tus txiv tshav ntuj nrig zoo hlub, kuv thiaj li hais tias, Ab, lawv tsis kam ces cia kuv mam coj kuv los mas. Peb peb leeg tuaj mus teb, kuv tus me tub thiaj nug kuv hais tias, Kuv niam, es kuv txiv mus twg lawm os? Kuv thiaj li hais tias, Me nai, koj txiv mus khwv nyiaj rau peb lawm os, tab sis mas koj txiv tsis tau los xwb os. Ces kuv nim nco nco kuv tus txiv, kuv nim seev ntsoov nws lub npe hais tias, Muaj Tsim, cas koj mus tau twb tsis tau muaj ib xyoos no es cas niam lawv txawv txawv rau kuv lawm, niam lawv tsis zoo li qub. Es koj puas paub, yog kuv lam paub koj chaw nyob ntshe kuv twb yuav sau ib tsab ntawv tuaj qhia rau koj hais tias kuv nco nco koj thiab niam lawv txawv tag los Muaj Tsim. Kuv nco nco nws, kuv nim seev seev txog nws lub npe taug kev rhuav mus lawm xwb. Tom qab ntawd, kuv lub neej nyob lwj siab ntsuav thiab niam lawv ua phem zuj zus zuj zus rau kuv lawm xwb. Tsis tas li ntawd los peb tus kwv tseem liam hais tias kuv tham hluas nraug thiab. Kuv thiaj li tau hais tias kuv twb tsis tau tham, ua ua lawv nrauj tsis tau kuv thiab lawv hais tsis yeej cai. Lawv hais tias kuv tham hluas nraug, lawv ho ntes tsis tau, muab tsis tau ntawm tes, ntes tsis tau ntawm plab, lawv kuj ua tsis tau li cas rau kuv thiab, ces kuv thiaj li rov qab nrog lawv nyob dua. Ua mus ua los peb tus muam nkawd kuj liam hais tias kuv tub sab thiab, tab sis mas nkawd kuj muab tsis tau pov thawj, ua ua thaum kawg nkawd kuj swb txoj cai lawm thiab. Kuv kuj mus tsis tau thiab. Ua ua thaum kawg niam thiaj li liam hais tias kuv nyiag niam cov nyiaj lawm thiab. Kuv kuj tsis tau nyiag, tab sis niam liam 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 rau kuv, kuv ces kuv tsis tau nyiag. Niam hais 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 ua ntuj ua teb, niam hais rau kuv hais tias, Nyab, yog koj tsis xav yuav peb tsev Hmoob no lawm ces koj tawm koj mus los mas. Koj tsis txhob tos hais tias peb yuav xa koj. Koj muaj ntau yam ntau tsav ua phem. Lub sij hawm los dhau tau npaum no, kuv tus tub tsis tau los tsev, koj twb phem npaum koj lawm. Nyab, kuv muab saib los lawm, koj tsis xav yuav peb, koj tsis xav nrog peb nyob. Yog koj tsis xav yuav peb, hais kiag los es koj mus koj, tso kuv ob tug xeeb ntxwv rau kuv es koj yeej meem mus koj. Kuv yeej paub hais tias koj nyiag kuv cov nyiaj lawm, vim rau qhov hais tias koj twb yog tus nyob hauv tsev xwb. Yog koj tsis muab kuv cov nyiaj rau kuv no ces koj tsis txhob rov qab los hauv lub vaj lub tsev no lawm xwb. Kuv thiaj li teb hais tias, Niam, saud muaj ntuj hauv muaj av, kuv los yuav nej tau npaum no lub xyoo, twb tsis yog qhov nyiaj kiag, ib lub tais ib tsab diav, ib txoj plaub hau, ib yam dab tsi uas yog nej li kuv twb tsis tau kov. Niam, saud muaj ntuj hauv muaj av, kuv tsis tau nyiag koj cov nyiaj. Koj yuav kom kuv them koj, yog hais tias koj ua heev npaum ko rau kuv, yog kuv li nyiaj lam muaj txaus thiab kuv lam muaj duav nkaus li koj qhov nyiaj uas ploj, ces kuv yeej thau kiag kuv li nyiaj los them rau koj kom koj zoo lub siab. Tab sis kawg kuv twb tsis tau muab koj li nyiaj, niam, muaj tsis hlub hlub kuv. Kuv muaj teeb meem nrog koj, nrog rau ob tug muam, nrog rau Ab Xwm, nrog rau nej xwb, kuv twb tsis muaj teeb meem nrog rau Muaj Tsim. Yuav yog tus tsim nuj dab tsi es kuv thiaj yuav khiav tsis yuav. Kuv yeej yuav nyob hauv nej lub tsev no, kuv yeej yuav tuag rau nej tsev Hmoob no. Kuv yeej yuav nyob kom txog hnub kuv tau hnov ib lo lus ntawm kuv tus txiv tso. Yog kuv tus txiv tsis yuav kuv, kuv thiaj li mus. Tab sis yog nej tsis yuav kuv xwb, kuv yeej yuav nyob. Kuv yeej tsis tau muab koj cov nyiaj, koj yuav hais li cas los hais, kuv tsis tau muab. Ces peb niam pog ua heev, peb niam pog thiaj li hais tias, Koj tus nyab ko tawv diam. Yog li no, pais hu lawv tuaj, mus hu kiag tus yawg Nyab Laj uas ci ci cov qhob noom puag nram kev nrad, kom nws cia li tuaj khawv koob kiag, es ua kiag roj rau tes tso soj. Yog hais tias koj muab mas kom koj txhais tes kub hnyiab kiag mus kom tag na. Ces kuv thiaj li teb hais tias, Niam, saud tseem muaj ntuj, saud tseem muaj lub hnub, saum ntuj tseem muaj lub hli, lub ntuj tseem muaj lub hnub ci. Kuv ntseeg tau hais tias yog muaj dab tiag heev leej npaum koj hais, mas kuv yim tsau kuv sab tes yeej tsis lwj. Yog kuv tsis tau muab, kuv tsaus mus kom kuv sab tes tsuas zoo nkauj kaj li nrig dawb li paug. Tab sis yog koj ib liam kuv mas kom koj sab tes kub hnyiab kiag, yog yuav tsaus los kav tsij tsaus thiab. Ces kuv thiaj li twv ntxhias nrog nws thiab, ces nws thiaj li tsis mus hais tus yawg Nyab Laj ntawd tuaj ua roj, ces thiaj li tsis ua lawm xwb, ces cia li tsum xwb. Ua ua tom qab ces peb tus muam nkawd thiaj li tau muaj ib co Hmoob los tim Mes Kas los tham nkawd. Hnub ntawd cov Hmoob Mes Kas los ces peb tus muam txawm hais kuv hais tias, Nyab, cov Hmoob Mes Kas ntawd lawv los tim Mes Kas teb los, lawv los saib ci wb no na nyab, koj sim ntsia seb tus twg phim wb tshaj os nyab. Kuv thiaj li teb hais tias, Au, Ci thiab Zij, cov Hmoob Mes Kas ntawd yog yuav kom phim neb mas lawv tsis phim os, lawv twb laus lawm. Tab sis mas lawv nyob rau teb chaws vam meej, yog yus xav txog lub neej yuav khwv tau noj tau haus ces lam yuav no ces lam xwb, tab sis kom phim no mas neb tseem hluas heev, lawv tsis phim neb os Zij thiab Ci. Ces kuv ob tug muam thiaj li hais tias, Nyab, ub, yog li ko es nyab, wb tseem mus pauv tsho ces koj pab nqa khob dej no coj mus rau lawv haus ua ntej yom. Ces kuv hais tias, Ub, kuv tsis nqa mus, kuv coj coj me nyuam es thiab kuv kev kev neeg tsam kuv nqa mus Hmoob Mes Kas xav tias cov dej tsis huv es lawv tsis haus os. Yog neb li phooj ywg ces neb nqa mus xwb os. Ces peb tus muam txawm tias, Nyab, nqa kiag mus mas pab wb mas, koj pab kiag wb ib zaug xwb mas nqa kiag mus mas. Pab mas nyab, tsuag tsuag mas wb twb tsis muaj leej twg muaj koj xwb na nyab, pab kiag mas no ces kuv xav xav kuv thiaj hais tias, Ua li ntawd mas. Kuv thiaj li nqa kiag khob dej mus rau nraum zoov, kuv thiaj li mus hais tias, Au, txiv ntxawm no, kuv ob tug muam hais tias kom kuv pab nqa dej rau nej haus no. Ces lawv thiaj teb kuv hais tias, Au, ua ntawd mas. Lawv txais kiag khob dej ces peb txiv yawg thiab lawv sawv daws txawm cia li ntes kiag hais tias kuv tham hluas nraug. Lawv cia li hais tias kuv tham hluas nraug, kuv tham hluas nraug, ces kuv hais tias kuv tsis tau tham. Lawv hais tias koj tsis tham cas koj thiaj muab dej rau nkawd haus. Kuv hais tias Zib thiab Ci kom kuv muab xwb, kuv tsis paub cov Hmoob Mes Kas no. Cov Hmoob Mes Kas los kuj hais tias tsis paub kuv. Lawv hais mus tsis muaj paus tsis muaj ntsis. Thaum kawg cov Hmoob Mes Kas thiaj li hais tias yog nkawd tuaj saib Zib thiab Ci xwb, tiam sis Zib thiab Ci mus pauv tsho lawm. Lawv kuj hais tsis tau kuv ib yam dab tsi thiab. Nyob zoo nkaus nyob nyuaj kawg thiab lawv ntxub ntxub kuv heev li. Ces peb niam pog thiaj li hais tias no muaj teeb meem ces kav liam, es yog kuv nyob tau los kuv nyob, kuv nyob tsis tau los kuv mus kuv, vim rau qhov nws tus tub yeej tsis los lawm. Tab sis kuv ntseeg tau hais tias tej zaum yuav los thiab. Ces muaj ib hnub rov qab txais tau ib daim ntawv yog kuv tus txiv sau tuaj. Lawv hais tias, Paj Nplej, koj tus txiv rov qab sau daim ntawv no los lawm. Kuv nqa rhiav ceev ceev los txog ntua tsev, kuv hais tias, Kuv niam, koj seb muaj tsis sau ntawv rov qab los lawm os. Peb niam pog thiaj li hais tias, Muab los rau kuv. Kuv hais tias, Niam, kuv mam qhib saib seb nws puas sau ntawv Hmoob os. Yog sau ntawv Hmoob daim no ces kuv mam nyeem os. Kuv thiaj li muab qhib kiag, ua cas rov qab sau ntawv Nyab Laj dua xwb. Kuv thiaj li rov qab cev rau peb niam hais tias, Niam, cas muaj tsis twb paub hais tias kuv tsis paub ntawv Nyab Laj thiab tsis paub ntawv Nplog, cas muaj tsis tsis sau ntawv Hmoob? Daim twg daim twg los muaj tsis pheej sau ntawv Nyab Laj xwb, kuv twb nyeem tsis tau li. Ces peb niam pog thiaj hais tias, Ruam taub hau npua, ruam taub hau twm ces zoo li koj mas. Ua li lawv tseem hais os, ntawv luaj twm los nyeem tsis tshwm os. Muab los. Ces peb niam pog thiaj li chua kiag daim ntawv cev rau peb tus kwv. Ces peb tus kwv ntsia ntsia daim ntawv tag ces peb tus kwv hais rau peb niam hais tias, Niam, ib pliag kuv nrog koj thiab txiv neb tham os, no xwb. Kuv thiaj li hais tias, Ab xwm, nws hais dab tsi os? Muaj tsis puas hais txog peb cov niam tub thiab? Ces peb tus kwv hais tias, Nws tsis hais dab tsi os niam tij. Ces kuv thiaj li hais tias, Los. Ces kuv thiaj li hais tias, Koj muab daim ntawv rau kuv khaws cia os. Ces nws thiaj tias, Aws, nws thiaj cev daim ntawv rau kuv lawm thiab. Kuv thiaj coj mus cia lawm. Tab sis tom qab no, ces lawv hauv daim ntawv lawv mam li nyeem. Ces daim ntawv thib ob sau los ces hais li no. Nws sau hais tias, Nyob zoo rau koj kuv niam kuv txiv, nrog rau kuv tus kwv Ab Xwm thiab kuv ob tug muam Zib thiab Ci. Ntawm no kuv yog Muaj Tsim. Tau ntev ntev no lawm tsis hnov nej sau ntawv tuaj kuv, es niag pog, kuv niag qub poj niam los yog niag pog ntawd puas tau khiav mus? Yog nws tsis tau khiav mus, es kuv yuav ua li cas? Vim rau qhov kuv tus poj niam Nkauj Cua nram no chim chim siab kawg nkaus li thiab. Es nws puas tau mus los tsis tau mus tsis hnov nej hais tuaj rau kuv. Es nej sau ib daim ntawv teb tuaj rau kuv seb nws mus los tsis tau mus nawb, no xwb. No ces kuv tsis paub hais tias lawv sau li cas mus rau nws lawm. Tom qab ib lub as thiv los yog ib lub as thiv los yog hais tias xya hnub ntawd ces Muaj Tsim rov qab xa tau ib daim ntawv ceev ceev kawg nkaus li, los daim ntawv liab ploog los txog ces Nyab Laj xa tuaj. Ces kuv tsis paub nyeem, tab sis zaum ntawd ces daim ntawv ntawd tuaj txog ces peb niam pog yog tus txais kiag. Zoo nkaus li lawv sau ntawv mus teb rau nws lawm es lawv maj maj pom seb nws hais li cas tuaj. Ces lawv nyeem daim ntawv tag ces peb niam pog thiab txiv yawg nkawd lub ntsej muag mas dub nciab npaum nkaus li dab tsi xwb. Kuv thiaj li hais tias, Niam, es Muaj Tsim puas hais txog kuv thiab os? Ces peb niam pog hais tias, Nim yuav hais hais li na, koj tsis paub hais tias Muaj Tsim twb rhuav rhuav koj kawg li los mas. Koj tsis teeb meem ntau tag npaum li no yuav ua cas hais txog koj na? Cas pes tsawg daim ntawv los koj tsuas nug tias puas hais txog koj xwb. Cas kuv yuav rhuav luaj li lauj, tsis paub hais tias nyuaj siab li lauj. Ntawv luaj twm los nyeem tsis tshwm, cas yuav ruam ruam ruam. Yog koj lam nyeem tshwm es koj lam twm tau ces twb tsis nyuaj kuv siab npaum no los mas. Ua li cas cov neeg ruam mas ruam tiag tiag lauj, cov neeg hlwb tsis txwm pua. Yuav ua kom yus hais kiag lub ntsiab rau los cas yuav nyuaj ua luaj. Yog lam txawj ib qho ntawv lam paub ces twb tsis sab yus tag npaum no. Yog koj paub ntawv ces koj nyeem ob peb tsab ntawv no ces koj yeej paub lawm los mas. Txawm yog tsis paub li koj es ruam li ko ko thiaj nyuaj peb tag npaum no los mas. Peb niam pog hais yam npau taws vog li no, ces kuv thiaj li tias, Niam, koj muab daim ntawv rau kuv khaws cia os, lwm hnub Muaj Tsim los kuv thiaj tau qhia Muaj Tsim hais tias kuv khaws nws cov ntawv txhua txhua tsab. Ces kuv thiaj li muab kiag tsab ntawv ntawm peb niam sab tes coj mus cia lawm thiab. Daim ntawv kawg thib peb uas nws sau los no, Tom qab no lawv muab nyem, nws sau los hais tias kuv niam thiab kuv txiv, yog hais tias tus pog txom nyem ruam taub hau loj ntawm ko tsis mus ces nej cia li nrhiav ib lub sij hawm es muab Xwm cia li mus muab nws xuas thiab kom Xwm cia li mus muab nws mos kiag saum txaj kom nws nyob tsis taus es nws cia li khiav nws mus xwb. Yog raug nyiaj kho li cas los kuv mam li kom Nkauj Cua wb xa nyiaj los kho es kom nws thiaj li khiav. Es txiv neb zam lub txim rau kuv thiab. Yog nej twb ua npaum li ko rau nws lawm es nws yeej tsis mus li no ces tus pog ko tseem heev tshaj dab thiab phem tshaj dab. Xyov cas kuv yuav mus thab tau lawm, es neb cia li hais Xwm kom Xwm pab kuv, es Xwm cia li mus muab nws xuas xwb los mas. Daim ntawv peb ces sau los li ntawd. Ces tom qab tau li peb hnub uas dab tsab ntawv ntawd los tag, kuv pw txog ib tag hmo ces kuv tus kwv txawm cia li los muab kuv mos. Kuv hnov kuv tus kwv sab tes los xuas kiag kuv, ces kuv tsim dheev kuv hais tias, Txiv Xwm, koj ua dab tsi li no? Ces nws hais tias, Niam tij, txhob qw qw. Ces nws muab nws sab tes los npog kiag kuv lub qhov ncauj, ces nws muab kuv daim tiab hle hlo, ces kuv ob tug me nyuam quaj quaj nrov nrov, ces kuv thiaj li hu hu hu, ces kom niam thiab txiv pab no los niam thiab txiv nkawd ua txuj ua qaj loj loj tsis hnov li. Ces Xwm muab kuv mos mos wb ob leeg sib mos ua vig ua voog. Xwm los kuj yau kuv li ob peb xyoos thiab ces zoo nkaus nws lub zog kuj tsis duav thiab. Wb sib chua sib chua kuv lub tsho cov khawm txwv tu tag. Kuv ob tug me nyuam los sawv tib si, ces wb sib chua sib chua kuv thiaj li muab kuv tus kwv tuam poob qab txaj kiag, ces lub vij tsam tu nrho los thiab daim lev pua ntawd ntuag kiag. Ces peb niam pog thiab txiv yawg nkawd mam sawv los txog, nkawd mam li hais tias, Neb ua dab tsi li no no, neb ob tug dev ntawm ko na? Ces kuv thiaj li quaj quaj, kuv thiaj li hais tias, Niam thiab txiv, no txiv Xwm saib tsis taus kuv, txiv Xwm cia li los xuas kuv saum txaj no seb neb yuav hais li cas rau kuv. Ces peb txiv yawg thiaj li tias, Txhob hais tsam txaj muag, tsis paub txaj muag rau teb chaws kiag li, cas tseem ua tej yam qias neeg li no. Ces peb niam pog thiaj li hais tias, Ntshe kuv tus tub muaj tsim mus lawm ntev ntev, koj qha qhuav lawm tau ntev ntev li no, koj nco nco koj thiaj li txhob txwm ua li no rau Xwm. Kuv thiaj tias, Niam, kuv tsis muaj lub siab ua li ko. Ces peb txiv yawg thiaj li hais tias, Txhob hais, tsam tib neeg hnov teb chaws no ces nej cov niam tub ko yuav muab nej lub ntsej muag coj mus cia qhov twg. Nco ntsoov hais tias nej lub ntsej muag tsis yog ntsej muag dev tsis tuaj plaub no na. Peb txiv yawg hais li ntawd. Ces kuv hais tias kuv tsis txaus siab, kuv yeej yuav hais rau neej tsa, kuv yeej yuav hais rau kuv niam kuv txiv xwb no. Ces kuv hais li ntawd ces peb niam pog tias, Koj tsis txaus siab los koj kuj mus hais koj, koj yuav kom peb hais li cas? Koj tsis txaus siab koj kuj khiav koj kuj mus hais koj xwb. Kuv tu tu siab, kuv thiaj li khiav kiag mus hais rau peb cov neej tsa, kuv tsis txaus siab. Ces lawv thiaj tsis txaus siab, lawv thiaj li yuav kom nplua Xwm, nplua kuv tus kwv los yog nplua kuv niam pog txiv yawg lawv los kho neej tsa thiab kho kuv ntsej muag. Ces lawv thiaj li tau kho kuv ntsej muag thiab kho cov neej tsa. Tom qab lawv kho kuv thiab cov neej tsa, ces lawv thiaj li tau teb hais tias, Peb muab nyiaj coj los kho los tau, tab sis peb tsis yuav nej tus neeg lawm. Es hais rau nej paub hais tias nej tus neeg, yog hais tias muaj poj dab yawg ntsuag twg ntshaw los kom nej muab qua nej mus, peb tsis yuav nws lawm. Ces kuv thiaj li teb hais tias, Kuv ua dab tsi txhaum cov nej thiaj tsis yuav kuv? Nej twb tsis yog kuv tus txiv, nej yog nws tsev neeg xwb, nej tsis yuav kuv los kuv tus txiv tseem yuav kuv. Kuv yeej tsis kam, txawm nej tsis pub kuv mus nrog nej nyob los kuv mam li nyob dai ntawm qab vaj tsib taug tos kuv tus txiv xwb, vim kuv tus txiv wb sib hlub heev. Ces peb niam pog thiaj li luag luag hais tias, Hib hib os, niag pog qha qhuav, koj tsis paub hais tias tau npaum no lub hli, tau npaum no lub xyoo, kuv tus tub twb tsis xav yuav koj lawm. Txawm yog koj ruam li ko, ntawv luaj twm nyeem tsis tshwm, txhua txhua tsab ntawv koj twb khaws coj mus khaws cia lawm ne. Koj kuj coj mus rau cov tib neeg txawj txawj ntse ntse nyeem lus Nyab Laj kom koj thiaj li paub. Koj puas paub hais tias kuv tus tub twb tsis xav yuav koj hnub ib los txog ntua hnub kawg no lawm? Koj puas paub hais tias nws twb mus yuav tau nws ib tug poj niam, kuv twb muaj kuv ib tug nyab? Koj tsis paub hais tias peb twb mus sib saib, peb twb mus sib ua tshoob, peb twb mus sib pom ob peb hnub nram ntej nram ub lawm. Koj puas nco tau thaum peb hais tias peb mus nram nroog es koj nyob zov tsev na, niag poj ruam? Thaum ntawd ces peb twb mus saib peb tus tub tus nyab lawm, peb twb tsis xav yuav koj. Txawm koj yuav hais tias kom koj tos kom peb tus tub los nrauj koj los peb tus tub yeej yog tus muab lub xo no rau peb kom peb hais rau koj cov neej tsa no na. Peb niam pog hais li ntawd ces lawv thiaj li, cov txiv neej thiaj cheem hais tias, Tsum tsum tsum, Poj niam lam tau lam hais lus xwb, hais tsis yog cai lawm. Cia txiv neej mas tham xwb, txhob hais ntau ntau. No ces peb niam pog thiaj li tsis tau hais lawm, tab sis thaum ntawd kuv lub siab ua vig ua voog, kuv hais tias txawm Muaj Tsim nrauj kuv los kuv tsis tau nrauj Muaj Tsim, yog kuv tsis hnov Muaj Tsim lo lus kuv yeej tsis kam nrauj. Ces cov kwv tij hais tias, me ntxhais, kuv cov neej tsa hais tias me ntxhais, lawv tsis yuav yus lawm, yus tsis yuav lawv nawb mog, vim lawv tsis yuav yus lawm, yus yuav yuav lawv los yus yuav yuav tsis tau. Yog tias koj yog ib tug txiv neej es yog hais tias koj tus poj niam tsis kam yuav koj es koj yuav yuav, peb thiaj yuav yuam tau tus poj niam mus nrog koj ua neej. Tiam sis koj yog ib tug poj niam no na, peb yuav yuam tsis tau kom koj tus txiv yuav koj, vim koj yog ib tug poj niam, yog luag yog txiv neej luag tsis yuav koj ces koj yeej tsis tau yuav luag li lawm los mas. No ces kuv thiaj li quaj quaj kuv tu siab kiag. Lawv thiaj kom kuv mus ntshaus kuv tej khoom, lawv tsis yuav kuv lawm, txhob los tom lawv tsev lawm no. Kuv tu siab tiag tiag li os zoo hlub. Ces kuv mam li xav hais tias niam nim hais li ntawd ces kuv sim muab kiag cov ntawd rau lawv nyeem seb. Kuv thiaj li muab tag nrho peb tsab ntawv sau lus Nyab Laj ntawd rau lawv nyeem. Ua li cas thiaj li sau tau li cov lus uas kuv qhia tag los rau koj, kuv tu tu siab heev. Kuv thiaj li tau coj kuv ob tug me nyuam, kuv thiaj li tau mus puag tom hav fab. Zoo hlub, zaum no yog zaum kawg kuv sau rau koj. Thaum koj nyeem kuv tsab ntawv no, kuv tsis paub hais tias kuv puas tseem muaj txoj sia nyob, tab sis kuv yeej xav hais tias kuv yuav muab kuv ob tug me nyuam tua kom tuag es kuv mam mus dai tuag xwb. Vim kuv nyob rau lub ntiaj teb no tsis muaj ib yam dab tsi zoo lawm. Nyob lub teb chaws txom nyem, yus los tseem tsis zoo nkauj thiab yus los tseem txom nyem. Lawv tsis hlub yus, cas lawv tsis hais zoo zoo rau yus, ua cas yuav tsim txom kuv lub siab lub ntsws mob tag npaum no. Kuv yuav muab kuv ob tug me nyuam no tso nyob rau ntiaj teb no los ntshe tsis muaj leej twg hlub npaum li kuv hlub. Kuv yuav muab kuv ob tug me nyuam no tso nrog kuv niam kuv txiv nyob los kuv niam kuv txiv yeej tsis hlub cuag kuv. Kuv yuav muab tseg cia nrog rau niam pog txiv yawg nyob los ntshe lawv yuav hlub tsis cuag kuv li thiab. Es ntshe kuv ob tug me nyuam yuav ua ntsoj ua ntsuag, ces cia kuv ua ib siab, kuv twb xav los tau ntau hnub ntau hmo lawm, kuv mam muab nkawd tua kom tuag, kuv mam li mus dai tuag es kom peb cov niam tub ploj hauv lub ntiaj teb no mus lawm xwb, es kom lawv tsis txhob nrhiav pom, yog lawv nrhiav pom los peb twb tsis hnov tsis mob. Es txoj kev chim siab lwj siab ces cia kuv muab sau cia tseg li no. Es kuv hais qhia rau koj paub hais tias, yog thaum koj nyeem kuv tsis muaj txoj moo, kuv ho tuag lawm no los, thov kom neeg ntiaj teb tau pom kuv lub neej lwj siab lwj ntsws hais tias vim li cas kuv thiaj li tuag. Yog tias lwm tiam muaj txoj moo tiag, kuv thiab kuv ob tug me nyuam peb mam rov qab yug los ua niam tub dua. Ho yog hais tias kuv ho tseem nyob es kuv ho tsis tau tuag no los, kuv zoo siab uas koj tseem nyeem kuv txoj neej neeg tu siab tawm ib tug poj niam Hmoob Nyab Laj ruam ruam, niam laus zoo hlub. Es nyob zoo rau nej sawv daws nawb. Nyob zoo koj mog, sau npe tus neeg tsis muaj txoj kev hlub tiag nyob rau ntiaj teb no, ntshaw luag xwb luag tsis ntshaw yus. Mam nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg txhua leej. Ok, tu siab tiag tiag li os. Tu siab kawg nkaus li na. Tu siab tshaj plaws li na. Ua ib sim neej nyob, yog hais tias yus tau ib lub neej tu siab npaum li no, ces yus yeej tsis pom qab yuav ua tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no tiag tiag li. Kuv mas kuv tswj lub siab kom kuv lub kua muag txhob los, kuv tswj kuv lub siab kom kuv tsis txhob quaj. Nyeem koj zaj neej neeg, nyeem koj txoj kev tu siab ntawm no tag mas tu siab tiag tiag li nawb. Koj hais li no es kuv tsis paub tias koj puas tseem muaj txoj sia nyob lawm. Yog koj tseem muaj txoj sia nyob no los koj mam li mloog peb sawv daws hais rau koj. Ho yog koj ho tsis muaj txoj sia nyob lawm no los kuv hlub koj heev na, kuv hais li ntawd rau koj. Koj zaj no mas khwv lwb xwb ncais mas tu siab tshaj. Nyeem koj zaj no tag mas ua rau paub hais tias tus poj niam twg tsis txawj ntaub txawj ntawv yuav tsum tau kawm kom paub ntaub paub ntawv es lawv sau dab tsi yus thiaj li nyeem tau, yus thiaj li paub no na. Kom poj niam txhua leej txhua tus txhob hais tias yus tsis paub ntawv no ces tsis kawm ntawv no na. Ok, tus sister los tus viv ncaus no nws hais tias nws tseem muaj txoj kev hlub puv npo ntau ua luaj rau koj. Koj tsis txhob tua koj tus kheej thiab tsis txhob xav li ko. Koj cov me nyuam yog tus uas xav tau koj tshaj plaws. Txawm hais tias koj nrhiav tsis tau ib txoj kev hlub lawm los koj txoj kev hlub uas koj yuav txais tau ces twb yog txoj kev hlub los ntawm koj cov me nyuam no na. Tsis txhob tag kev cia siab, kav tsij rau siab hlo thiab kom muaj zog ncu. Txoj kev npam yeej yuav ua rau koj tus txiv thiab nws tsev tib neeg. เจ้าของเรื่องคงไม่อยู่แล้ว ยังเห็นออกข่าวอยู่ Ha? Puas yog mas? Is it the pretty girl who posted was on Facebook? Really? Niam laus, kuv pom lawv muab tso rau hauv Face tus poj niam no nws tuag lawm os. Ha? Puas yog mas? Nws tuag lawm los? Puas yog nws mas? Tsam ib pliag tsis yog ne los? Muab xa kuv saib hos. Tsis txhob tuag nawb, koj tseem muaj tus yuav hlub koj tiag rau yav pem suab. Tus plam lawm tsis yog, yog tus tav mog. Puas yog nws tuag mas cas nej ua rau kuv lub siab tshee ua luaj li. Zoo li yog tus hnub i kuv pom hauv Facebook os, ib tug poj niam Hmoob Nyab Laj, nws muab riam tua nws ob tug me nyuam thiab nws dai tuag lawm os. Ib tug me ab tub, ib tug me ab ntxhais os, tej zaum yog nws lawm. Puas yog mas? Nej sim muab xa tuaj rau kuv saib hos, puas yog nws no? Sim muab xa tuaj kuv saib hos. Ua cas Hmoob yuav siab phem li ua luaj li os? Muaj neeg coob coob tab sis kuv xav kom txhob yog nws xwb os. Tu siab heev li os, tsam no kuv nyuaj nyuaj siab thiab mas kuv tu siab heev li os, puas yog? Oh my God, there was this one post on Facebook about a lady with her two kids. Can you show me the post? Please send to me. Anybody. Kuv twb pom lawv muab post ib tug poj niam dai tuag ob tug me nyuam muab hlais txoj dab tuag lawm no zoo hlub. Really? Can somebody send me? Nej sim xa rau kuv saib soj. Zoo hlub, peb nyob hauv Nyab Laj no muaj ntau tus poj niam dai tuag thiab tua me nyuam heev, tab sis tej zaum kuv ntseeg tau nws tuag lawm, zoo hlub a. Cas koj tsis nyeem nws txoj kev tu siab ua ntej ces ntshe nws twb tsis tuag. Muaj neeg sau ntawv coob coob rau koj, ntshe zaum no pab tsis tau tus niam laus ntawm no lawm os. Ua, puas yog mas? Cas nej ua rau kuv tu siab thiab kuv ntshai kuv lub siab tshee ua luaj li os. Nej ua rau kuv lub siab tshee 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 li os. Nws puas tau tuag mas? Yog nws tuag lawm mas kuv tu siab rau kuv tus kheej heev li os, hais tias cas kuv tsis pom nws sau ntawv ua ntej os. Ub, tu siab dhau, yog tias yog nws na, yog tias yog nws tuag tiag tiag lawm na, ntshe kuv yeej tu siab rau kuv tus kheej os, rau qhov tias nws twb sau ntawv ntau ntau plaws rau kuv lawm, tab sis mas kuv pom kiag ib qho, kuv pom kiag ib qho kiag ces kuv txawm tsis nyeem, kuv txawm cia mus nyeem lwm qhov lawm thiab, rau qhov kuv hais rau nws ob peb lwm hais tias koj puas nyob ntawm ko, koj puas nyob ntawm ko ces tsis pom nws hais tuaj ces kuv txawm cia li tsis nyeem thiab. Kav liam peb tsis txhob tham txog nws qhov no, rau qhov hais tias yog peb tham txog nws qhov no ces tu tu siab na. Kuv twb sim pais hu xov tooj rau nws tab sis nws twb tsis teb lawm. Tsis paub xyov puas yog nws, tab sis nws twb tsis teb tuaj. Kuv kuj tu siab kawg hais tias peb tsis nyeem nws li no ntau ua ntej. Ub, nej sau kev tu tu siab li no tuaj mas น่าสงสารจังเลยเนาะ It's very painful, but tsis txhob ua tej yam zoo li ntawd na. Kuv twb try to hu nws couple times but nws tsis teb tuaj lawm ces kuv ntseeg tau hais tias tej zaum yog nws lawm. Tab sis yog tias tsis yog nws es muaj ntau ntau leej es yog koj tseem muaj txoj sia nyob no ces koj teb tuaj rau kuv hais tias zoo hlub, kuv tseem muaj txoj sia nyob. Yog koj tsis muaj txoj sia nyob lawm kuv yuav tu tu siab hais tias ub, ua cas kuv tsis nyeem koj zaj ua ntej. Yog kuv nyeem koj zaj ua ntej, a tsam koj kuj tsis khib xaj. Ib yam li no na, peb ua tib neeg nyob no mas thaum uas koj tu siab tshaj plaws es koj xav hais tias koj tsis zoo nyob hauv lub ntiaj teb no, koj tsis xav nyob, koj tsis xav ua neeg nyob lawm. Tsis tau txog leej twg leej twg tsis paub. Thaum txog koj, koj thiaj li paub hais tias thaum lub sij hawm koj tus kheej koj pom tau hais tias koj tsis muaj ib yam dab tsi zoo nyob hauv lub ntiaj teb no lawm, koj xav kom koj cia li ploj hauv lub ntiaj teb no mus. Tab sis mas nej nco ntsoov, yog hais tias leej twg tu tu siab, yog leej twg chim chim heev na, yog leej twg tu tu siab thiab yog leej twg chim chim heev, yuav tsum nco ntsoov hais tias yus yuav tsum tau need someone to talk to. Ho yog hais tias tus kuv nyeem qhuav nyeem tas no, es yog hais tias koj ho twb tuag lawm thiab, koj ho yog ib tug tuag lawm thiab, tiag tiag mas kuv xav cem koj kawg li. Tiag tiag mas kuv xav cem koj kawg, tiag tiag kuv twb tsis hlub koj. Yog koj yog tus poj niam uas tuag mus es koj sau koj lub neej li no tuaj rau kuv, koj tuag kuv twb tsis khuv xim kiag. Vim li cas kuv thiaj tias kuv tsis khuv xim? Koj yog niag neeg ruam taub hau loj, koj tuag kuv twb tsis khuv xim koj, tiam sis kuv tu siab, kuv tu siab khov koj ob tug me nyuam tsis paub dab tsi. Koj yog niag neeg laus, koj yog niag neeg ruam taub hau loj, koj tuag kuv tsis khuv xim koj kiag, koj yog tus neeg siab phem tshaj plaws. Yog koj tsis tau tuag ces kuv xav hais lus zoo rau koj, tab sis koj twb tuag lawm no ces koj yog ib tug poj niam phem tshaj plaws. Vim li cas kuv thiaj tias koj phem? Vim koj twb yog koj tuag koj tua tau koj ob tug me nyuam ces koj yog ib tug poj niam siab txia ntshav tshaj plaws. Vim hais tias yog yus yog ib tug neeg zoo tiag tiag, yus kuj txhob tua yus ob tug me nyuam. Yog hais tias cov poj niam uas nws chim siab es nws yuav tuag nws tus kheej, es koj tua koj ob tug me nyuam, koj xav tias koj yog neeg zoo, kuv twb tsis hlub koj kiag thiab kuv twb tsis khuv xim koj kiag, kuv twb tsis khuv xim koj kiag. Qhov kuv tias kuv tsis khuv xim koj no mas vim qhov tias koj twb siab phem txaus, koj siab phem dhau qhov uas kuv yuav los khuv xim koj. Koj tuag los koj tuag koj kav liam koj, kuv twb tsis neeg hlub koj kiag. Tab sis koj tua tus me nyuam uas nws tsis paub qab hau, koj tua tus me nyuam uas nws tsis muaj kev txhaum. Kuv tsis paub hais tias koj tuag los koj ciaj os, tab sis kuv hais raws li qhov kuv xav xwb, thiab kuv tsis paub tias koj puas yog tus poj niam ntawd los tsis yog. Zoo li puas tas cov Hmoob Nyab Laj hauv no hais tias muaj ob peb tug coob coob tuag no, kuv tsis paub tias koj yog tus twg. Tej zaum koj yuav tsis yog tus ntawd, tab sis yog hais tias nej sau tuaj li no es yog lam piv xam hais tias koj yog ib tug poj niam uas koj muab koj ob tug me nyuam tua es koj mam tuag, ces kuv hais kiag ncaj hais tias kuv twb tsis khuv xim koj kiag. Kuv twb tsis muaj ib qho dab tsi khuv xim koj me me kiag, vim rau qhov kuv xav hais tias koj tuag los koj tuag koj, rau qhov hais tias kawg koj tsis xav nyob ne yom, ces tsis muaj leej twg cheem tau koj, koj tuag los koj tuag koj. Tab sis koj ob tug me nyuam uas nws tsis muaj ib yam dab tsi, tsis muaj kev txhaum thiab twb tsis tau paub tias lub ntiaj teb no nws zoo npaum cas, twb tsis tau paub hais tias lub ntiaj teb no nws muaj dab tsi es no yuav zoo npaum li cas, thiab tus me nyuam twb tsis tau paub hais tias nyob hauv lub ntiaj teb no es no zoo nkauj npaum cas. Tus me nyuam twb tsis paub ib yam dab tsi kiag, es yog hais tias koj muab tus me nyuam tua, ces hais kiag ncaj tias kuv tsis khuv xim koj kiag li na. Kom tias kuv hlub hlub koj es kuv tuaj quaj hais tias tsam koj tuag lawm, twb tsis hlub koj kiag, tab sis mas tus me nyuam, yog cov poj niam leej twg yuav tuag na, leej twg tuag leej twg na. Rau qhov li kuv tseem hais na, yog koj xav tuag tuag na, koj tuag koj na, tiam sis koj txhob muab cov me nyuam coj pais tuag na, vim koj twb tsis nug lawv hais tias lawv puas xav tuag na. Lawv twb tsis xav tuag na, lawv tseem xav nyob hauv lub ntiaj teb no na. Yog thaum lub ntiaj teb no koj xav hais tias koj tsis xav nyob ces koj tuag koj mus na, es koj tsis txhob muab koj cov me nyuam coj mus tuag na na. Yog hais tias cov poj niam uas nws tuag es nws pheej muab nws cov me nyuam tua li no na, cov no mas kom kuv hlub nws kuv tsis hlub nws li os. Tos kuv hais tias kuv tsis hlub nws, vim kuv xav hais tias nws siab phem heev nws thiaj li tua tau nws ob tug me nyuam no na. Ces tej kev uas lawv ua phem rau nws, txawm lawv ua phem npaum cas rau nws es nws nyuaj lub siab npaum cas na, lawv yeej tsis ua tau rau kuv hais tias kuv hlub nws, vim rau qhov nws siab nyoos kawg nws thiaj li tua tau nws ob tug me nyuam. Yus ob tug me nyuam na, khaj nam yus ntaus xwb, kuv tsis paub lwm tus poj niam na, tab sis rau kuv tus kheej, thaum kuv ob tug me nyuam los yog kuv cov me nyuam kuv muab ntaus tag na, kuv hlub hlub lawv heev na. Kuv muab ntaus tag, kuv cem tag, kuv hais lus phem phem, kuv cem cem lawv, kuv cem lawv heev tag los kuv hlub lawv os. Yog tias lawv tej nqaij ntuag los ntshav nrog kiag kuv pom lawv es ntshav los xwb, kuv twb xav ua kom lub qhov txhab ntawd cia li ploj kiag kom txhob tawm ntshav na. Tab sis yog koj yog ib leej niam es koj muaj peev xwm muab lawv hlais thiab tua tau lawv no ces kuv twb tsis hlub koj kiag li os, thiab kuv twb tsis khuv xim koj li os.